Halo semuanya, teman-teman, sahabat herbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar Anda semuanya? Saya mendoakan Anda semua dalam keadaan sehat walafiat, tanpa kekurangan apapun, dan selalu dilancarkan rezekinya. Amin. Terima kasih ya sob sudah mampir pada channel ini dan sudah menonton video saya, yang dimana selalu hadir di hadapan Anda ingin memberikan sebuah informasi yang sangat menarik dan bermanfaat untuk Anda semuanya, terutama bagi penderita batuk. Nah, di sini saya akan membagikan bagaimana cara mengatasi masalah batuk dengan cara pijat refleksi pada bagian tangan. Alhamdulillah, cara ini sudah menolong banyak orang, terutama penderita batuk, baik itu batuk berdahak, batuk kering, atau batuk tahunan. Nah, penyebab batuk ini banyak sekali faktor, karena alergi atau debu ya sob, karena suhu yang sangat dingin ini bisa menimbulkan yang namanya batuk. Nah, mungkin cara ini bisa Anda lakukan sendiri atau meminta bantuan orang lain untuk membantu memijatkannya. Oke, langsung saja ya sob. Nah, untuk pijat refleksi yang pertama yang kalian harus pijat, itu ada 3 titik. Yang pertama ada di bagian sebelah sini. Bisa Anda perhatikan. Jadi di antara jari telunjuk dan jari tengah letaknya pas ada di sini. Nah, bisa Anda melakukan pemijatannya dengan tangan jempol Anda, jari jempol ya. Nah, ditekan-tekan selama 3 atau 5 menit. Saya jamin Anda akan merasakan rasa linu yang luar biasa pada area saraf sini. Nah, untuk pijat refleksi yang kedua, titik sarafnya ada di bagian sebelah sini, di bagian ujung jari manis. Nah, lakukan penekanan secara berulang selama 3-5 menit. Walaupun batuk Anda sampai menimbulkan suara yang serak, saya jamin Anda akan merasakan lega setelah melakukan cara ini. Untuk pemijatannya dilakukan di kedua telapak tangan Anda. Nah, ini untuk pemijatan yang kedua. Dan yang ketiga ada pada bagian lengan Anda, di depan siku atau sikut sini, kurang lebihnya 2 jari, pas di tengah-tengah ya sob, searah sebelah sini. Nah, lakukan penekanan di area sini. Ini bisa Anda lakukan untuk anak-anak ataupun orang dewasa. Nah, hanya melakukan 3 pemijatan di titik saraf, batuk Anda langsung merasakan hal yang luar biasa, akan sudah longgar dan insya Allah langsung sembuh. Nah, silahkan Anda praktekkan sekarang juga. Saya tunggu bagaimana komentar Anda setelah melakukan pemijatan ini. Baik sahabat, semoga informasi ini benar-benar bermanfaat ya untuk Anda semuanya. Mari kita dukung channel ini bersama-sama agar semakin jaya dan bermanfaat untuk orang banyak dengan cara klik tombol like, jempol ke atas, kemudian bagikan kepada seluruh teman-teman Anda, sahabat atau keluarga Anda yang di rumah dengan cara membagikannya melalui WhatsApp ataupun Facebook, terserah Anda. Insya Allah Anda yang membantu orang lain yang membutuhkan, Anda juga akan diberikan kelancaran rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Baik, terima kasih ya sob. Jangan lupa agar kalian tidak pernah ketinggalan dengan video-video saya selanjutnya yang selalu menyajikan tentang dunia kesehatan. Silahkan Anda klik subscribe pada bagian di bawah video ini, kemudian aktifkan tombol loncengnya hingga terlihat berdering, supaya kalianlah yang pertama kali tahu ketika ada video terbaru dari saya. Baik, terima kasih. Salam sehat selalu ya buat keluarga Anda di rumah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.